Greater Triplaland manani bagwi sakbai thangni musungmano yakari dophani bagwi kaisa kotor soba ma khlainai phia tabongni jorao saisung sakbai thangni bagwi simi wansugui wngglak karak luksabha chongmarini wngkhari saklaijagui tongmani jorao social media ni bwkhaktwi hasteni tiprasha dophani lukurogni bagwi omo haikeno kwchar mung khlaikya Bubagra Salka Tripura loksabha achuk thayo kriti sing debor mano kwbang bot rui kwplai khlaimani bagwi joto lukurogno khabai hambai yafarka Bubagra asalo Bubagra tebo sakha dophani shlai party kotor wngwi mangla khne Salka Tripura o BJP ni bodol kwplai wnggu hnei tabuk kebengnai bodolrogno hamla khlaike abo hamya samung wngnai hini sakha Bubagra khoroksate khoroksani hamyata khwlaidi hnei joto lukurogni bagwi no kwchar mung khlaikya Bubagra Pradit Kishore Dev Burma Bureau Report, Kokkhara.